Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗпе сире эпӗ, Татьяна Раевская, паллаштаратӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Йывӑҫсем ӳкнӗ, ҫутӑ пралукӗсем татӑлнӑ. Ҫӗрле кӗрленӗ аслатиллӗ ҫумӑра пула республикӑри хӑш-пӗр ялпа хула шар курнӑ. Шуйсем ерсе кайнӑ стенасем ишӗлсе аннипе пӗрех. Тӗп хулари Константин Иванов урамӗнче пурӑнакансем юхӑннӑ ҫуртӑн шӑпи татӑласса кӗтеҫҫӗ. Автобус маршручӗсем еплерех пулмалла? Халӑха турттаракан транспорт тавра ҫӗкленӗ ыйтӑва Шупашкар депутачӗсем сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗрле кӗрленӗ аслатиллӗ ҫумӑра пула Чӑваш Енри хӑш-пӗр ял тата хулари ҫуртсем ҫутӑсӑр юлнӑ. Уйрӑмах Ҫӗмӗрле хули шар курнӑ. Унта вун-вун йывӑҫ ӳкнӗ, ҫутӑ пралукӗсем татӑлнӑ. Газпа тивӗҫтерекен тытӑмра юрӑхсӑра тухнӑ вырӑнсем пулнӑ. Юсав ӗҫӗсене ҫӗрлех пуҫӑннӑ. Кун пирки Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗ пӗлтерет. Пирӗн электриксем ҫӗркаҫипех ӗҫлерӗҫ. Кунтан Шупашкартан та унта урӑх бригадӑсем унта янӑ пулӑшма. Шумерлере 10 сехет те 30 минут вӑхӑтлӑха пӗтӗм ӗҫсене туса пӗтерчӗҫ. Электричество, газ пирки, шыв парас пирки Шумерлере ыйтусем ҫуккӑ. Ял, район пуҫлӑхӗсем калаҫсах тӑратпӑр. Ӑҫта мӗнле самантсем пулнине пӗр паянхи 17 сехет тӗлне пӗтӗм ӗҫсене пӗтерме шанӑҫ пур. Аҫа ҫапнипе Сӗнтӗрвӑрри хулинче тата Муркаш районӗнчи Ятман ялӗнче ҫутӑ сӳнсе ларнӑ. Муркаш районӗнче икӗ пушар тухнӑ. Тырӑ кӗлечӗсемпе хуралтӑ ҫунса кайнӑ. Халӗ пур ҫӗрте те юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫӗрле лӳшкенӗ ҫумӑра пула Шупашкарти музыка училищин общежитийӗнче те пӑтӑрмах сиксе тухнӑ. Унта пурӑнакансем пӳрт тӑрринче юсав ӗҫӗсене вӗҫленменнине пула шар курнӑ. Музыка училищин тӑррине утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчех ҫӗнетме пуҫланӑ. Анчах та ку ӗҫ вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Шӑпах ӗнер витсе пӗтерме шутланӑ пулнӑ, анчах ӗлкӗреймен. Ак куратпӑр ӗнтӗ, мӗнле каламалла, крышӑна ҫутса пӑрахрӗҫ, пӗр гектар. Ҫумӑр ҫӑвать, ишет, комнатӑсене затапливать турӗ веҫ, шывӗ ҫинче ише пӗр кӳлӗре ишнӗ пек, пӗчӗк ачасем те пур. Тӑваттӑмӗш этажа, пиллӗкмӗш этажран пуҫласа виҫҫӗмӗш этаж таран ҫитре, советсене сӳнтерчӗҫ. Общежитире пурӑнакансем пӳлӗмсенчи ҫумӑр тумламӗсенчен витресемпе сунчӑк пулӑшнипе хӑтӑлаҫҫӗ, сӗтел-пукана сыхласа хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Кам витре лартать, кам зонтикпа комнатӑра тӑрать. Вообще невозможно, мы под открытым небом. Эпир уҫӑ крыша айӗнче оказались жители вот этого дома. Даже калама та пултарамастӑп халь мӗн тумалла, пӗтӗм япаласем веҫ ҫумӑр кайнӑ. Александр Захаров прораб пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес вӑхӑтра ӗҫсене вӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ, тӑкаксене саплаштарма шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Романова, Александр Петров. Пирӗн редакцине вара Шупашкарта пурӑнакансем шӑнкӑравларӗҫ. Константин Иванов урамӗнчи 86-мӗш ҫуртри ҫынсем пӗлтернӗ тӑрӑх, хваттерсене шыв юхать, стенасем ҫурӑлнӑ, пур ҫӗрте те кӑмпӑскӑ пуснӑ. Ҫӑвӑнмалли тата апат пӗҫермелли пӳлӗмсенче вара шуйсемпе пӗрле пулма тивет. Виҫӗ хутлӑ юхӑнчӑк ҫурта авариллӗ тесе йышӑнмаҫҫӗ. Ырӑ улшӑну кӗтекенсем патне эпир те ҫитсе килтӗмӗр. Эльвира Паева кирпӗч завочӗн общежитийӗ пулнӑ ҫуртра 1996 ҫултанпа пурӑнать. Малтанах йӗркеллӗччӗ тет, юлашки вӑхӑтра вара пурӑнма май ҫуккине пӗлтерет. Комнатӑсен пӗчӗк, 15 ҫурӑ, 15 те пилӗк квадратный метр. Пурӑнаҫҫӗ вӑл комнатӑсенче тӑватшарӑн, ашшӗ-амӑшӗ, ачисем. Температурные условисем коридорта, кухньӑра. Хӗллехи вӑхӑтра сивӗ. Душевойӗнче тоже питӗ сивӗ. Ҫынсем вӗри шыв включать туса крансене, пӗртак помещение ӑшӑтса ҫӑвӑнаҫҫӗ. Ҫак ҫурта иртнӗ ӗмӗрӗн ал ҫиччӗмӗш ҫурринче хӑпартнӑ. Паянхи пурнӑҫ условийӗсене пӗртте тивӗҫтерменни пӗрре пӑхсах палӑрать. Санитари нормисемпе те, пушар хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсемпе те килӗшсе тӑмасть вӑл. Вентиляци тытӑмӗ ҫукран пур ҫӗрте те нӳрӗ шӑршӑ тӑрать. Ҫавна май стенасене те, маччасене те кӑмпӑскӑ пуснӑ. Альбина Никифорова кунта 25 ҫул каялла пурӑнма куҫнӑ. Пирӗн пек аслӑраххисем те пур, но ытларах ҫамрӑксем ачасемпе пурӑнаҫҫӗ, ҫӑвӑнмалли пӳлӗм пӗтӗмпе антисанитария темелле. Уборщицӑна пирӗн калап-ҫке-ха, хамӑрӑн укҫа тытса ҫӑвтараппӑр та астараппӑр. Ним тума та ҫук, ниҫта та нимле тӗрӗслӗх шыраса тупаймастпӑр паянхи кун. Паян ҫак юхӑнчӑк ҫуртра 86 ҫын кун кунлать, вӑл шутра сусӑрсем те. Ҫӑвӑнмалли пӳлӗм вара пурин валли те пӗрре, вӑл пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ. Кунтах вӗсем мунча кӗреҫҫӗ, кӗпе-йӗм ҫӑваҫҫӗ. Тӗрӗслӗх шыраса пӳлӗм хуҫисем ӑҫта кӑна ҫитмен пуль, анчах та лару-тӑру улшӑнман. Николай Крупинов мӑшӑрӗпе виҫҫӗмӗш хутри кӗтесре пурӑнать. Пандуссем ҫукран нумаях пулмасть инкек сиксе тухрӗ тет вӑл. Мӑшӑр ман сусӑр ҫын, ҫулталӑк ытла утмасть. Нумай пулмасть вӑл пӳлӗмрен тухнӑ ҫӗрте кӳмерен пуҫпа ҫӗрелле ӳкнӗ. Ҫавна май ӑсӗ те пӑтрашӑнса кайрӗ. Пире кунта тепӗр 5 ҫултан куҫаратпӑр тесе каланӑччӗ. Капиталлӑ ремонт та тӑватпӑр тетчӗҫ. Анчах та эпир нимӗнле юсав ӗҫӗсем те курмастпӑр. Тӗп юсавшӑн кунта пурӑнакансем НИДИ управляющи компание тӳлеҫҫӗ. Анчах та ҫурта иртнӗ кӗркунне тулашӗнчен сӑрланисӗр пуҫне нимӗнле улшӑнусем те курман вӗсем. Паян управляющи компани ӗҫченӗсемпе пирӗн те курса калаҫма тӳр килчӗ. Ҫурчӗ авариллӗ мар, йӗри-таври юхӑнчӑкшӑн вара хваттер хуҫисем хӑйсем айӑплӑ терӗҫ. Ҫапла тӗрӗслӗх тупма хатӗр ҫынсем халӗ суда кайма хутсем пуҫтараҫҫӗ, инкек йӑтӑнса аниччен вӗҫне-хӗрне тупма шанаҫҫӗ. Республика кӑлармалли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Шупашкарти халӑха турттаракан транспорт йышӗ пурне те канӑҫсӑрлантарать. Автобусемпе пӗрлех тӑкаксем ҫуратакан лару-тӑрӑва ырана хӑварма юрамасть теҫҫӗ хула депутачӗсем. Кивелсе кайнӑ ыйтӑва яланлӑха татса пама аякри специалистсене явӑҫтарнӑ вӗсем. Ҫул ҫинче питӗ шӳтӗр те хӑвӑрт ҫӳрекен маршруткӑсем час-часах синкер илсе ҫитерни вӑрттӑнлӑх мар. Унсӑр пуҫне хуҫалӑхне уралантаракан Чӑвашавтотранс е троллейбус управленийӗ тивӗҫтерекен транспорт ҫул-йӗрнех хутланипе вӗсене тӑкак кӳреҫҫӗ. Ытла йышлӑ пулнипе хулара ирӗклӗн ҫӳреме те май ҫук тесе ӳпкелешекенсем те сахал мар. Ҫав вӑхӑтрах кирлӗ вырӑна шикленсе пулсан та хӑвӑртрах ҫитесшӗн кашниех. Мӗн тумалла? Ҫак ыйтӑва Питӗрти ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗн тишкерӗвӗ тӑрӑх Аҫтӑрханпа Хусанта татса панӑ ӗнтӗ. Черетре Шупашкар. Институт пӗтӗмлетӗвне шута илсен 20 тӗслӗ маршрута пачах хупмалла, хӑшӗ-пӗрне урӑх ҫулпа ямалла, ҫӗнӗ ҫаврӑм уҫмалла. 22-мӗш троллейбус ҫула тухнӑ-ха, ытти пирки вара халӑх хумханать, депутатсене шухӑшлаттарать. Уйрӑмах хупма палӑртнӑ 60-мӗш К, 60-мӗш, 49-мӗш маршрут тавра хӗрӳ калаҫу пычӗ. 63-мӗшне пӑрахӑҫлама хирӗҫ пулнине кӑна 3500 ҫын ал пусса ҫирӗплетнӗ. Завод е сыватмӑш пек пӗлтерӗшлӗ учрежденисем тӗлӗнчен иртекен ҫул-йӗр ҫинчи маршрутсене сыхласа хӑвармаллах. Вӗсен шутне чакармашкӑн ытларах ҫын вырнаҫаканнисене ямалла. Ҫиччӗ виҫ те пӗрре кас тенешкел, паянхи ларупа татӑлмасть ку ыйту. Эрнекун тишкерӗве ирттернӗ специалистсем Питӗртен килсен ҫак ыйтӑва тепӗр хут тапратмалла. Институт тунӑ тишкерӳре пӗтӗмпе ҫап-ҫутман яп-яка мар вӗсем. Унта хӑш-пӗр япаласем пур, ҫавӑнпа эпир ӗнтӗ хӑш-пӗр туса пӗтермен япаласем, ҫитменлӗхсем пурнӑ. Ҫав ҫитменлӗхӗсене шута илсен те эпир паян депутатсемпе калаҫса талтӑмӑр хамӑрӑн ҫак ӗҫ группи йӗркелеме. Ӗҫ группи ӗнтӗ тата тӗплӗнрех пӑхса тухать вӑл ыйтусене. Вара ӗнтӗ тепӗр хут ларса хамӑр шухӑшсене ӗнтӗ шута илсе, хамӑр шухӑшсене каласан те юлашкинчен пирӗн калах килмелле, чтобы хула ҫынни валли пӗтӗм ыйтусене тӗплӗн татса памалла ӗнтӗ ҫак транспорт енӗпе. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Сергей Адушкин. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр ҫамрӑксен пысӑк йышӗ ҫар ретне тӑчӗ. Ҫурхи тапхӑрта Чӑваш Енри пин ытла каччӑн хӗсмете кайма ят тухнӑ. Пурӗ вара ҫак вӑхӑтра 5000 яхӑн ҫамрӑкӑн сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Ҫак кадрсене эпир пӗлтӗрхи кӗркунне ӳкернӗччӗ. Кремльти президент полкне Чӑваш Республикинчи каччӑсене ҫулсерен йыхравлаҫҫӗ. Яваплӑ та сумлӑ полка каякансене питӗ тӗплӗн суйласа илеҫҫӗ. Каччӑсен сывлӑхне те, вӗсен ӑс-хакӑлне те шута илеҫҫӗ. Чӑваш Республикин ҫар комиссарӗ Александр Макрушин пирӗн ентешсем яланах командирсем хушнине тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланине, кирек ӑҫта та вӗсене чӑн малтан шанчӑклӑ пулнишӗн хисепленине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫар ҫыннисене тивӗҫлӗ ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Салтак атти тӑхӑнма юрӑхлӑ яшсем ҫулсерен пур енӗпе те маттуртарах пулса пынине, ҫара каяссинчен тарса ҫӳрекенсен шучӗ палӑрмаллах чакнине каларӗ. Республикӑри юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал яшсен 72 проценчӗ ҫара кайма тивӗҫлӗ. Пӗлтӗр ку хисеп 69 процентпа танлашнӑ. Ҫара контрактпа каякансен шучӗ те ӳсет. Унччен ҫар хӗсметне ку йӗркепе аслӑ пӗлӳллисене ҫеҫ йышӑннӑ пулсан, халӗ вара вӑтам професси илнисене те йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре патриотла воспитани парассипе шкултан пуҫласах ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва ытларах ҫамрӑк армеецсен юхӑмӗ илӗртет. Вӗсем пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илесси иккӗлентермест. Чи пахи вара яшсем тӑван ҫӗршыва хаклама вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа республикӑра кадет юхӑмне аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. 2018-мӗш ҫул тӗлне Шупашкарти кадет шкулӗн ҫӗнӗ ҫуртне тума палӑртнӑ. Вӑл Раҫҫейӗн Атӑлҫи округӗн шайӗнче пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр стройпа утма вӗренеҫҫӗ тата ӳт-пӳ хӑватне вӑйлатаҫҫӗ. Патӑрьелти пӗрремӗш шкулта вӗренекен 14 хастар ача Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑк армеецсен Зарница вӑййисене кайма хатӗрленет. Атӑлҫи Зарници авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен пуҫласа 17-мӗшӗччен Оренбург облаҫӗнче иртӗ. Самородово лагерьте спорт тата ҫарпа патриотлӑх енӗпе чылай мероприяти йӗркелеме палӑртнӑ. Патӑрьелсем ҫак ӑмӑртура Чӑваш Ен чысне иккӗмӗш хут хӳтӗлеҫҫӗ. Ҫак чыса вӗсем республикӑри ӑмӑртусенче ҫӗнтерсе тивӗҫнӗ. Зарница маншӑн чи юратнӑ вӑйӑсенчен пӗри. Эпир унта тӗрлӗ вӑйӑсемпе ӑмӑртатпӑр, мӗншӗн тесен хамӑр районта эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнса хамӑрӑн Чӑваш Республикин чысне упрама республикӑна карӑмӑр. Унта эпир лайӑх хамӑра кӑтартрӑмӑр, ҫӗнтерӳ ятне илтӗмӗр. Республикӑра 14 конкурсран 11-шӗнче эпир призлӑ вырӑн йышӑнтӑмӑр. Ҫуллахи каникула яш-кӗрӗм ахаль ирттермест. Шкулта пухӑнса ачасем визитка хатӗрлеҫҫӗ, автомат салатса пуҫтараҫҫӗ, стройпа утаҫҫӗ, чупаҫҫӗ тата хӑйсене газ таврашӗнчен упрама хӑнӑхаҫҫӗ. Ачасене ОБЖ, физкультура, историпе географи вӗрентекенӗсем ҫулталӑк тӑршшӗпех пур енлӗ хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак вӑййа хатӗрленме пирӗн план ҫулталӑк хушшинче пайланнӑ. Сентябрьтене пуҫланса эпир ачасене хатӗрлетпӗр. Военно-патриотический клуб «Патриот» ятлӑ ӗҫ пырать пирӗн йӗркеленӗ. Пирӗн ачасем кашни эрнере 20 сехете юлса ОЗК тӑхӑнма вӗренеҫ, строевой подготовка ертсе пыраҫ, стрельба персе хатӗрленеҫҫӗ. Кун пек ушкӑна ҫиччӗмӗш класран пуҫласа спортпа туслӑ вӑр-вар ачасене йышӑнаҫҫӗ. Хӑвӑрт чупма пӗлнине, туртӑннине, ишме пӗлнине кура чи ӑста ҫамрӑксене илеҫҫӗ. Малтисен ретӗнче пулма ачасене тӑрӑшулӑхпа яваплӑх пулӑшать, пӗлтереҫҫӗ вӗрентекенӗсем. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫӗнтерекен ушкӑн малашне Пӗтӗм Раҫҫейри Ҫӗнтерӳ вӑйӗнче хутшӑнма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Рифат Фаткуллин, Расиль Мухаметов. Ӳнер музейӗнче Доренковсен пултарулӑхне халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Ӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӳкерӳҫи Иван Доренков ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ашшӗн ӗҫӗсемпе пӗрлех ывӑлӗн Сергейӗн ӑсталӑхне курса хаклама пулать кунта. Иван Доренков пултаруллӑ пейзаж ӳкерекен. Ҫакӑн ҫинчен ытарайми тавралӑха сӑнлакан ӗҫсем каласа параҫҫӗ. Пурӗ пӗрле куравра 100 ытла хайлав. Нумайӑшӗнче Мари Республикинчи ялсем. Вӗсенче пурнӑҫ сӳннӗ пек туйӑнать. Ҫут ҫанталӑк вара хӑйӗн илемӗпе ӑна ҫӗнӗрен вӑратма тӑрӑшать. Шел пулин те, ҫавра ҫулне халалланӑ курава юбиляр хӑй курса савӑнаймарӗ. Ку уявра виҫӗ уйӑх пурӑнса ҫитеймерӗ Иван Иванович. Апрель уйӑхра вӑл пире пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ урӑх тӗнчене. Но ман шухӑшпа паян вӑл пирӗнпе пӗрле ҫакӑнта ҫак курава уҫнӑ вӑхӑтра савӑнать. Ун куравӗ питӗ таса, чипер, кӑмӑллӑ. Тӗсӗсем ун картинисенче нихӑҫан та кӑшкӑрмаҫҫӗ. Ҫанталӑк состояние питӗ хитре. Талантлӑ ӳкерӳҫӗн ӗҫӗсем сая кайман. Пӗтӗм ҫемье ҫак пуянлӑха куҫ пек упрать. Ывӑлӗ Сергей ашшӗн ӗҫне малалла тӑсма тӑрӑшать. Ашшӗн пӗтӗм пурнӑҫӗ искусствӑпа ҫыхӑнса тӑнине аса илет вӑл. Иван Доренков еткерӗ пуян. Ҫӗршер картина, пейзажсем, натюрмортсем тата портретсем. Тӗслӗхрен, ҫиллӗ кун ывӑлӗ каланӑ тӑрӑх, ӑна хӑйӗн ачалӑх кунӗсене аса илтерет. А то, что отец писал Манӑн атте ытларах пейзажсем ӳкерни вӑл ялта ҫуралса ӳснипе ҫыхӑннӑ. Йӗри-тавра вӑрмансемпе илемлӗ шывсем пулнӑ унӑн. Хамӑн ачалӑха та ҫав вырӑнта астӑватӑп. Вӗҫӗ-хӗрри курӑнман, пӗлӗтсемпе шывсемпе ҫыхӑнатчӗҫ. Питӗ илемлӗччӗ. Сергей Доренков Раҫҫей ӳнерҫисен пӗрлӗхӗн пайташӗ. Паянхи кун Питӗр хулинче ӗҫлесе пурӑнать. Ҫак курава кантӑкран тунӑ. Вӑл 30 ытла ӗҫне илсе килнӗ. Вӗсем ҫынсене хӑйсен виҫесӗр тарӑнлӑхӗпе тата ҫут ҫанталӑкра кӑна тӗл пулакан тӗсӗсемпе илӗртеҫҫӗ. Куравӗ куҫса ҫӳрекенскер. Унти тӗлӗнтермӗшсене ҫӗршывӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнче курса хакланӑ ӗнтӗ. Хӑшӗ-пӗри вара Германипе Китай ҫӗршывӗсене те ҫитсе килнӗ. Республика кӑларӑмӗ валли Алена Алексеева, Рифат Фаткуллин, Александр Петров. Кун пекки халиччен пулман. Перекет банкӗ хӑй клиенчӗсене черетлӗ ҫӑмӑллӑхпа савӑнтарать. Электронлӑ регистраци республикӑра пурӑнакансене хваттер туянас ыйтӑва татса пама пулӑшать. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Юнашарах ача сачӗ, лавккасем, вылямалли лапамсем. Ҫитес вӑхӑтра вара шкул та пулӗ. Ҫӗнӗ хула микрорайонта вырнаҫнӑ хваттерсем кирек камӑн кӑмӑлне те тивӗҫтерӗҫ. Юсав ӗҫӗсене дизайнерсене шанса пама пулать. Вӗсем пурин кӑмӑлне те шута илсе мӗнпур ӗҫсене ҫӳллӗ шайра пурнӑҫлӗҫ. Хатӗр хваттерсем те пур. Кунта стенасене сӑрланӑ, маччасене карӑнтарнӑ, урайне линолеум сарнӑ. Сӗтел-пукан лартсан кӗр те пурӑн. Икӗ хутлӑ хваттерте вара никама та тӑвӑр пулмӗ. Пилӗк пӳлӗмре пурин валли те вырӑн тупӑнӗ. Чӳречерен Атӑл юххине курма, илемлӗ тавралӑхпа киленме пулать. Сывлӑшӗ вара калама ҫук уҫӑ. Перекет банкӗ хваттершӗн паян-паян тӳлемелли ипотека сӗнет. Ӑна ҫичӗ ҫуллӑха 8 процентпа илме май пур. Электронлӑ регистраци вара ӗҫсене самай ҫӑмӑллатать. Электронная регистрация очень выгодна. Электронлӑ регистраци пирӗн клиентсемшӗн питӗ меллӗ. Чӑн малтанах вӑхӑт та, укҫа та перекетленет. Калӑпӑр, ҫичӗ ҫуллӑх 1 миллион та 300 пин тенкӗ кивҫен илсен 69 пин тенке яхӑн перекетлеме май пулӗ. Ку пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗнчен регистрацие самай хӑвӑртрах тухма пулать. Халӗ клиентӑн документсене пуҫтарса регистраци палатине е нумай енлӗ пулӑшу паракан центра каймалла мар. Енчен те МФЦра е регпалатӑра килӗшӳ 7-9 кунта регистраци витӗр тухнӑ пулсан, электронлӑ майпа вӑл 3 кунтах хатӗр пулӗ.